Bonswar, nou prezant bilten nouvel. Nou konmans avek bann gran tit parey labitid. Lasanble Nasyonal pou kontinyen deba Lendi lo bidze pour Departman Labita, Lenfrastriktir ek Transpor lo Later, menm si zot in aprouv bidze pour Lotorite Planning. I annan 130 lakour ki pe viv dan lapovrete sever isi Sesel, sa i rezilta en resers ki'n fer dan serten distrik dan rezyon santral. Prezidan Danny Faure in vizit kat lenstitisyon ki'n ganny kree baze lo Konstitisyon. E aletranze, nouvo Prezidan Zimbabwe pret serman, in promet pour relev lekonomi son pei e lit kont koripsyon. Nou pas lo bann detay. Lasanble Nasyonal in aprouv bidze pour Lotorite Planning apremidi. Sa i en bidze pour en valer plis ki 15 milyon roupi. Malgre ki deba in fer osi lo bidze Departman Labita e Lenfrastriktir, manm pa'n vot lo sa de bidze, vi ki bidze pour Departman Transpor lo Later pa ankor diskit lo la. Parey pour bidze lezot minister, deba lo bidze Departman Labita, Lenfrastriktir e Lotorite Planning ti konmans direkteman lo kestyon bann manm, kot laplipar bann ki ti pran laparol ti rod leklersisman lo bann proze ki sa minister pe oubyen pou enplimante dan zot bann distrik respektif. Mon ti a kontan konn status sa dezyenm faz proze lakaz ki mon krwar i konpri swa 42 ou 43 lakaz. E si ou ti kapab eksplike ki sa proze drenaz pou fer dan Land Bank Barbarons. Kot ex-ION, i ti sipoze vin en proze lakaz rezyonal ki ti pou servi pour deservi tou bann dimoun dan rezyon Grand Anse Mahé, Port Glaud e tou. Me avek desizyon ki ti pran an Fevriye sa lannen, pour annan en proze dan sak distrik omwen, la kot nou pa'n bouze pour nou al enplimant sa dezyenm faz, e kot nou pe aret nou avek sa 40 unit ki nou annan. Mon war ex-Murray Copolia in monte, 3.2 milyon. Mon anvi pour lenformasyon dimoun dan mon distrik, kwa ki sa proze pe entails. Mon kapab konfirmen pour dir ex-Murray lannen prosenn nou pou kapab proceed avek nou sa proze semen. Akoz ex-Murray nou annan plan, apre evalyasyon ki nou ava konplete tre byento, whether nou pou annan part rental oubyen part nou pou fer bann apartman pour nou bann dimoun. Bann manm ti osi demann kestyon zeneral lo bidze sa departman ki zot ti pe debat lo la. Tou mon kestyon i annan pour fer avek Planning Authority. Mon premye kestyon i konsern director's fees, 1.5 milyon roupi. Mon war li eksesif. Planning, li annan plizyer bann komite, apard the main board, en. I annan zot main board, apre i annan bann minor works committee, i annan utilities committee, i annan plizyer sa bann diferan komite. Si ou le detay lo la, petet CEO ava donn en pe plis detay, bann composite of sa bann diferan fees. Lo kote Music Stadium, konbyen larzan ankor i reste pour fini avek sa konstriksyon? Mon ti'n donn PS Kiltir serten sif avan i vin dan Lasanble, selman malerezman mon pa rapel sa sif la, mon kapab provide Lasanble pli tar. Ler ti'n ariv ler pour vote, manm ti vot zis lo bidze Lotorite Planning, ki en sonm 5 555 930 roupi. Tou manm ki an faver? Okenn manm ki kont? Madanm Clerk. Mersi, Mr Chair. Mon'n rikord 17 manm an faver e en manm kont. Manm pa'n vot lo bidze Departman Labita e Lenfrastriktir akoz nek Lendi ki zot pou debat lo bidze Transpor lo Later, ki osi en departman dan sa minister. Zot in agree ki apre deba lo bidze Transpor lo Later, zot ava kapab vot lo bidze bann lezot departman sa minister ansanm. Minis ki responsab pour zafer entern, Madanm Macsuzy Mondon, ki osi minis dezinyen, in retourn pour en trwazyenm fwa pour kontinyen diskisyon lo serten konponan bidze pour Departman Prizon. Pwen kontansyon ti prensipalman konsern liniform e pour en trwazyenm fwa depi deliberasyon lo bidze in konmanse, Lasanble pa'n aprouv bidze pour liniform ki 1.36 milyon roupi, en sonm 1,03 milyon roupi pour lenz ek tapi lili, 13.1 milyon roupi pour en nouvo batiman e 16.3 milyon roupi pour sekirite. An sa ki konsern liniform, Sekreter Prensipal pour Finans ek Planifikasyon Ekonomik, Patrick Payet, ti fer resorti ki Minister Finans pe fer en lodit pour vwar lafason ki bann prosedir procurement in fer. Aktyelman la, nou tim pe finaliz rapor E by Vandredi next week, nou pou fer FPAC ganny en kopi sa rapor internal audit, ki ava donn zot the prosedir ki'n ganny fer lo bidze uniform. Uniform aktyelman pa pe ganny koud ozordi, depi ler deba in fer dan Lasanble. Ti annan zis set uniform ki ti'n fini fer en pe prosedir pour koud. Latwal ti'n fini aste, sepandan koud pa ti ankor fer, zis set ladan ki ti dan staz pe fer, e sa osi nou'n stop. Apre nou ava pran en desizyon ki nou pou fer avek sa set ki sa service provider in fer. Osi bomaten, Minis pour Zafer Lafanmir ti vin dan Lasanble pour diskit bidze son minister. Pour Lazans Proteksyon Sosyal, in annan kestyon lo bann diferan progranm e benefis ki tonm anba sa lazans, tel ki benefis sekirite, pansyon, benefis envalidite e osi dezabilite, parmi plizyer lezot. Me bokou plis konsern in lo depans dan bidze ki al pour dimoun ki travay avek bann dimoun aze, sa ki nou apel home carers. I annan en pti pe plis ki 3300 home carers. Sef Egzekitif Lazans pour Proteksyon Sosyal, Marcus Simeon, in anonse ki zot in konmans en progranm pour donn serten formasyon bann carers ki pour lemoman zot travay i pa neseserman formel. Nou'n kapab train anviron 200. Progress is slow, wi. Akoz, an teori, sa bann home carer i anploye avek zot bann resipyan. Nou pa kapab tir zot tou en sel kou pour fer training. I bezwen en striktir an plas, kot ler nou pe tir, nou fer group par group, kot sa servis li menm li pa ganny afekte. Dan sa 3352, wi, i annan en poursantaz ladan ki nou konnen pa pe delivre o nivo. Pour administre sa scheme, nou annan set staff kot nou. Pour administre 3352 dimoun, ansanm avek resipyan ki fer apepre 7000 e kek dimoun an tou. I pa fasil. Dan bidze 2018, nou'n fer rekomandasyon kot nou'n ganny en adisyonnel senk staff internally pour ede dan sa ladministrasyon sa unit. E si ou gete moving forward dan 2019, i annan en gran logmantasyon apepre 4 milyon, kot i annan en gran striktir ki pe come an plas, kot nou pou apepre en bon pe plis dimoun, sirtou lo teren dan distrik deor, parey en pe ti annan avan, me selman en pe pli formel, en pe pli formel, kot zot reponn direkteman a lazans oubyen sa unit ki pou vin devan demen, ki pou ede dan sa prosedir monitoring, evalye louvraz ki pe dir, fer sir sa servis ki nou pe donnen i a nivo. Nou pe fer training pour li vin en standar, e ler standar i ganny met an plas, fer sir ki sa standar i reste la. Louvraz ankor ki nou annan pour fer, se pour lemoman, parey ou konnen, home carers, bann dimoun ki travay dan sa sekter, zot travay anba en scheme. I pa en lanplwa formel, zot tou la, zot okouran tou sa bann difikilte ki bann home cares i gannyen, akoz zot pa ganny rekonnet konman en vre anplwayer. Vizyon demen, se ki ler nou'n fer sa training, standar in come into play, i antre anba swa lazans oubyen anba en body respektif ki pou anploy tou sa bann carers. Demen ou oubyen mwan nou bezwen carer, nou pa ale dan distrik oubyen nou rod en dimoun ki pa travay, oubyen bann fanmir ki unskilled, zis pour met li la. Nou al kot sa lazans ki annan bann trained dimoun ki pou kapab delivre sa servis. E osi, bomaten, Lasanble ti diskit e aprouv bidze ki en sonm 1.7 bilyon roupi pour bann progranm e benefis ki tonm anba Lazans Proteksyon Sosyal. Pour Minister Zafer Lafanmir, en bidze pour en sonm en pti pe plis ki 44 milyon roupi. Lazans Proteksyon Sosyal, li menm li, son bidze in aprouve e a en sonm 31.9 milyon roupi. Konsey Nasyonal pour Zanfan, son bidze ki'n aprouve i anviron 4.9 milyon. Konsey Nasyonal bann dimoun aze, bann fwaye sa bann dimoun, 11.3 milyon. En bidze 4.2 milyon roupi anviron pour Konsey Nasyonal bann dimoun avek dezabilite. E Konsey Travayer Sosyal, li, son bidze in aprouve a en sonm 1 milyon roupi. Bann operater bato ki annan zot license e ki vann ekskirsyon avek touris lo lans Côte d'Or in eksprim zot mekontantman la ki bann lotorite in vin demoli zot kiosk ki zot pe servi pour fer zot biznes. Se zofisye lotorite Planning, Licensing, Lanvironnman akonpannyen par zofisye lapolis ki ti kas sa bann striktir ki dapre zot i ilegal. Bann operater bato i dir ki lafason ki sa prosedir in ganny fer i mal akoz zot pa ti'n ganny met okouran. Si ou'n frekant Lans Cote d'Or, sirman ou'n bezwen remark serten sa bann kiosk ki bann operater bato in konstri zot menm e zot servi sa landrwa pour vann zot ekskirsyon avek touris. Serten i plito met en parasol pour fer zot travay. Bomaten ver 10h30, ler nou ti pas laba, ti annan en serten komosyon lo lans. Bann zofisye ti'n konmans kas sa bann striktir ki zot dir i ilegal. E bann ki ti pe gete parmi bann kliyan ti fristre. Omwen senk striktir ti ganny demoli. François Bibi i propriyeter Pichoun Charter. Letan ki i ti ariv kot son kiosk, demolisyon ti dan en staz avanse e i ti montre son lakoler devan sa bann zofisye e i ti demande akoz ki sa striktir an bwa ki trouve zis obor ki bann zofisye lifeguard i servi pa pe ganny demoli. Vreman dezapwente. Dezapwente. Eski ou ti'n ganny enformen pour dir zot pe vin demoli? Non, ditou. Non, ditou. Non, si mon ganny en call konmkwa la pe kas kiosk. E ki ou annan pour dir? Me pe dir koumsa fodre plan, sa mon dakor plan. Selman mon war en kiosk la osi la, napa plan. Selman reste debout, zot pe kase. E mon dir bann la, tou bann la pa kapab reponn mwan. Me si pe dir napa plan, sa ki la, sa osi ki la napa plan. Pour sa ki la osi. Dezole, en. OK. Savedir la konmansman ozordi, demen, ki mannyer ou pou fonksyonnen? Be, mon a pran en latab, mon a met lo lans avek en parasol, mon a eseye travay. En travayer Vilaz di Peser ki ti temwanny demolisyon, i dir ki lotorite i merit target bann ki vin vann ekskirsyon san en license e bann ki vol touris lo lans. Mon war en bon keksoz ki zot pe fer akoz sa bann dimoun, dir zot rod en plas travay, travay, travay i annan, aret vol kliyan tou lazournen, zot pe fer kankan larzan lo lans. Pe fer bann tapaz, pe disturb kliyan lo lans. Wi, be sa bann dimoun zot annan zot license toudmenm. Be bann ki napa, mon pa konnen. Bann ki napa, rod en plas travay, travay. En pe pli lwen, i annan en lot kiosk ki ganny okipe par trwa operater bato. Sa i ALA Boat Charter, Yamsing e Cheese. Elcide Bédier ti sirpriz ler i ti ariv kot zot kiosk. Wi, mon pe gete pa normal akoz nou pe pey en license, nou annan nou license bato. Nou annan trwa nou la dan lakonpannyen, nou la devan nou direkteman la. Akoz ou pou vin debout la, en kliyan pa pou kapab vin lo ou, i annan en pti kiosk la, i vin ek son kiosk, nou annan nou license pour nou kapab fer nou bann mannev. E lafason ki'n ganny fer, prosedir ki'n ganny servi, ler ki'n ganny fer, ki ou annan pour dir? Wi, be mwan mon fek vini la, mon war in fini kraze, mon pa konnen si ti pou annan bann aksyon koumsa. Selman mon pa war li normal konmsi, akoz si nou seye nou rod dibwa, nou pa'n fer li ek dibwa, nou bezwen rod dibwa dan bwa, aranz li pour parey natirel menm. Be mon pa war li normal konmsi. Ki lemosyon? Si zot pa le koumsa kanmenm, aranz enn pour nou normal, top pad, nou kapab pey en pti larzan lwe. Selman nou ganny nou landrwa pour nou deroule. Nou ti demann zofisye licensing e lotorite planning pour donn nou en interview, me personn pa'n oule koz avek SBC. Problenm finansyel, fleo sosyal, tel ki drog ek lalkol, i parmi bann rezon akoz serten dimoun i pov. Resers ki'n fer dan kat distrik dan rezyon santral 2 i montre ki i annan 130 fanmir ki vreman pov. Rezilta sa resers ti ganny prezante dan en rankont ki'n fer dan sant konferans STC. Enn bann mesaz kle ki'n sorti dan sa rankont se ki bann dimoun i bezwen ed zot lekor avan e gouvernman a donn zot led kot zot pa kapab. Sa kestyon, si vreman i annan lapovrete Sesel, in topik plizyer konversasyon de sa. An Zen sa lannen, diferan lazans ek departman ki travay pour redwir lapovrete ansanm avek departman gouvernman lokal e bann travayer Biro Statistik Nasyonal ti konmans en resers pour konnen ki kalite lapovrete i annan isi Sesel. La zot in prezant rezilta zot resers. Si nou regard kot housing ek household, so, konmsi ou a dir bann dimoun i en pe pli byen dan sa dimansyon. OK? So, mon krwar kot ou en pe pli grav, i paret exposure to social risk. Akoz bout anba nou annan pli gro poursantaz. Sa resers in ganny fer dan kat distrik ki tonm dan rezyon santral 2 pour konmanse. Sa i Les Mamelles, Roche Caiman, Plaisance ek Mont Fleuri. Sa bann zofisye in swazir 1160 lakour pour fer resers lo la. E ladan zot in dekouver ki 130 lakour i vreman pov. Ladan 20% zot lakaz i dan kondisyon inabitab. 35% lakour i tro ankonbre avek tro bokou dimoun. 10% napa elektrisite akoz swa in koupe oubyen napa ditou. 15% napa delo trete. 2.5% i ankor pe servi kabinen trou e andan zot lakaz napa beton ater. Resers in osi montre ki 86 lakour i abiz lalkol. 141 lakour i annan manm fanmir ki servi drog. Sekreter Deta pour redwir lapovrete, Msye Dick Esparon, i dir ki serten sa bann fanmir pa pe ed zot lekor, me plito fer bann keksoz ki agrav zot sitiasyon. Serten sa bann dimoun ki dan bann kondisyon i bezwen reveye e pran sarz zot lavi, pran sarz zot sitiasyon. Ou pa travay, ou ekspekte ki si ou pa travay, ki mannyer ou zwenn ou bezwen? Ou konpran? Ou annan zanfan deza, i annan difikilte pour fer bout enn. Ou konnen, ou bezwen rod en fason pour rezoud ou sitiasyon. Aksyon ki nou'n konmans pran la, se vwar sa bann dimansyon dan ki sa bann fanmir i ete ki kritik, e lyez avek bann departman, minister konsernen pour adres sa sitiasyon. E nou annan sa dyalog avek sa bann minister, departman konsernen ki sa travay pe ganny fer. Ler fanmir i pov, zanfan osi i soufer. Dapre Msye Esparon, bann dimoun ki dan opozisyon dan gouvernman oubyen dan prive, laplipar i sorti dan fanmir ki ti pov e zot ti travay dir pour reisi. Me konmela, zanfan ki sorti dan fanmir pov i mank determinasyon. Msye Esparon i dir ki zot pou fer serten travay ansanm avek zot bann partener pour ed sa bann zanfan ek zot fanmir. Lefe ki nou kapab idantifye sa bann fanmir, travay etrwatman avek Minister Ledikasyon, avek bann lekol e avek bann paran, akoz nou pou annan sa progranm mentorship, enn lo enn, bann dimoun travay ek bann fanmir, e regard lanfaz sa bann zanfan. En lapros avek bann head teacher, avek lekol ki nou kapab fer sir, se ki i annan sa relasyon ant lekol avek kominote, ant lekol avek paran, pour sa bann fanmir ki nou pe targete, ki nou bezwen travay avek. Akoz nou bezwen fer sir ki sa ki kot dan kominote, sa lanvironnman ki sa zanfan i ladan, i pe enpakte direkteman lo ledikasyon sa zanfan. Sesel i vreman annan fanmir ki war dan difikilte pour fer de bout zwenn, menm si zot dan lanplwa. Me par kont, i annan en group ki fleo sosyal i met zot dan sa sitiasyon. E sa, avek survey travay ki nou fer, nou kapab fer sa kler distenksyon. I asiste bann ki senserman, ki genuinely dan lapovrete. Sa bann la, ou travay ek zot, ou konsey zot, ou dir zot ki mannyer zot pou amelyor zot sitiasyon e sorti dan sitiasyon ki zot ete. Mwan, mon pwennvi personnel, i se ki drog e lalkol i de malez ki menn dimoun dan lapovrete. I pa zis en kestyon drog. Dimoun i depans osi en kantite dan lalkol. So, sa de fleo la, nou bezwen deal avek zot, konbat zot avek menm lafors. Si tou keksoz i mars byen, group ki pe fer resers lo lapovrete pou kontinyen zot travay dan rezyon Les ek Sid Mahé sa wikenn. Sa pou enkli distrik Anse aux Pins, Au Cap, Anse Royale ek Takamaka. Sa resers pou ale pour 2 semenn. Apartir lannen prosen, etidyan segonder ki pa pas legzanmen e pa respekte serten kriter pa pou mont lot nivo e zot pou bezwen repet laklas. Se Prezidan Danny Faure ki ti fer sa deklarasyon dan son konferans lapres yer swar. Pou osi annan progranm ki pou met an plas pou permet etidyan ki pa kapab reste dan lanvironnman lekol kapab al swiv e aprann fer serten travay. Prezidan in osi fer resorti ki pe al annan lamannman dan lalwa ledikasyon pou adres bann problenm disiplin dan lekol. Nou annan en sistenm ozordi ki en zanfan i dan S1, i deside mark time, i sof sez, pa fer nanryen. OK, lo son mobile. Donk sa zenn li, i dan S1, i pe fer en travay. Lannen prosenn pou al S2 li, i monte. Sa fodre sanze. Ou pa meet serten criteria, ou reste la, my friend. I pa kapab zis en keksoz ki ou zis monte koumsa, apre ou sorti. Non, non, non. So nou pe al fortman lo sa bann sanzman ki pe ganny fer. Dan tou sa bann, anmenmtan nou bezwen en landrwa rezidansyel pour bann zanfan ki vreman annan bann problematik. Nou konnen en site ki'n fini ganny idantifye Cap Ternay, me bezwen rod bann resours pour nou fer li. Antretan, Minis Lafanmir, Minis Ledikasyon, zot pe sort out ki nou bezwen pe fer antretan. Sa i defi nou sosyete. E pa zis Sesel ki annan bann problenm koumsa, en. E bann zanfan ek bann paran, paran i bezwen pran zot responsabilite. Paran i bezwen zwe, pran son responsabilite. E ki sa zafer, en manrmay i ganny en problenm, nou aprezan, nou pou pran, nou pou al dan lekol, nou pou lager ek tou dimoun? Pa kapab. Apre bann paran osi bezwen debout solid pour dir, be sorry, nou nepli kapab toler sa. Lalwa tel parey i ete, si i annan problenm dan lekol, leksperyans ki nou'n gannyen avek Mont Fleuri, gard pa kapab al lekol Mont Fleuri. Gard pour kapab antre dan lekol Mont Fleuri, bezwen demann permisyon head teacher. OK, sa ti koumsa akoz i reprezant sa lepok 2004, sa nivo disiplin. Me ozordi nou bezwen sanz sa lalwa. Ki ler i annan en problenm, gard, komisyoner i donn lotorite to step in. Sort out the problems. Rezoud sa bann problenm. Donk lannen prosenn, met nou pare, nou tou, pour nou annan, silvouple, annan sa disiplin. Travay pour annan sa disiplin, pour annan lord dan pei. Prezidan Danny Faure in vizit kat lenstitisyon ki'n ganny kree baze lo Konstitisyon. Sa enn ki fer rekomandasyon pour donn gras prizonnyen, Biro Oditer Zeneral, Komisyon Eleksyon ek Komisyon Anti-Koripsyon. Prezidan ti fer sa bann vizit bomaten akonpannyen par bann o zofisye sorti State House. Anba Lartik 61 dan Konstitisyon, en komite in ganny kree avek rol pour donn konsey Prezidan an sa ki konsern bann demann pour gras ki bann prizonnyen i demande. E zisteman, sa komite ki fer rekomandasyon pour grasye bann prizonnyen ti ganny vizite par Prezidan Danny Faure ek en delegasyon sorti State House. Prezidan ti remersye sa komite pour travay ki i pe fer. Chairman sa komite i Sekreter Prensipal pour Departman Zafer Sosyal, Madanm Linda William-Melanie, e i dir ki ler en prizonnyen in ganny pardonnen, si i fer en dezyenm lofans e al en dezyenm fwa dan prizon, i pa pou ganny ankor loportinite pour fer laplikasyon pour ganny gras. Se sa dimoun i annan en responsabilite prezan pour li, letan in ganny sa pardon, pour li kapab pran sa dezyenm sans ki in gannyen dan son lavi. E nou konnen i annan konsern parmi lapopilasyon vizavi bann krim ki pe arive, me sa bann krim i arive akoz dimoun ki komet sa bann krim ki pa pe pran zot responsabilite. Zot bezwen konnen i annan en konsekans pour zot aksyon, e lakour pou bezwen prezan fer son bout, e i pou arive ki zot retourn dan prizon. Sa vizit i form parti en seri vizit ki Prezidan in fer bomaten dan kat lenstitisyon ki'n ganny kree atraver Konstitisyon. Dezyenm landrwa ki Prezidan ti vizite ti lofis Oditer Zeneral, kot i ti ganny loportinite pour zwenn bann travayer sa lofis e osi fer zot loner pour lans zot nouvo logo. Nou'n ganny sans pour koz lo plizyer size, tel ki training, staff, backlog, so on and so forth. Be apre, Prezidan in reassure son sipor pour sa travay ki nou pe fer isi, ki i byen apresye, epi i enportan pour pei, pour nou demokrasi, e pour anmenn plis latransparans, kontabilite e rann kont. Komisyon Eleksyon ti trwazyenm landrwa ki Prezidan ti vizite e i ti zwenn bann manm sa komisyon. Tyermenn Komisyon Eleksyon, Msye Hendrick Gappy, i dir ki zot in ganny loportinite pour koz ek Prezidan lo bann diferan travay ki zot pe fer e osi pour rod en lot lokasyon pour zot lofis. Parey ou konnen, nou'n fer electoral reform. Nou'n submit nou premye bout electoral reform. La nou pe al submit pli gran parti, petet ankor de semenn ek Prezidan. E sa reform, basically, i bann pwen ki tou bann parti politik e bann stakeholders in koz lo la. Nou'n met li konman en rekomandasyon from the commission. Biro Komisyon Anti-Koripsyon ki baze dan Victoria House ti osi ganny vizite par Prezidan. Bann manm ti fer en prezantasyon pour montre Prezidan bann diferan travay ki zot pe fer, espesyalman pour met azour bann zenn lo ki savedir koripsyon. Pour nou, nou vreman apresye ki Prezidan in vin isi, Anti-Corruption Commission, i donn sa lenportans louvraz sa komisyon. Nou'n diskit en pe issues lo bann ka ki nou pe travay lo la, akoz nou ganny kantite kritik ki nou pa pe fer nou travay, nou pe fer travay dan background. I annan an se moman 22 ka ki nou pe travay lo la. I annan 30 ki dan nou unit envestigasyon. I annan larestan zot dan seksyon complaints, kot nou pe asize, nou pe triye, nou pe fer, pe regarde lekel ki ka koripsyon ki bezwen al ankor dan investigations unit. Apre, i annan detrwa ki nou pou bezwen fer referrals akoz zot pa vreman koripsyon. Prezidan pou kontinyen fer bann vizit dan bann lezot lenstitisyon. Lafors naval Eropeen pou kontinyen sirvey teritwar Losean Endyen kont piratri. Admiral Fabio Gregory ti dir sa apre ki ti zwenn Prezidan Danny Faure apremidi State House. Admiral Fabio Gregory i responsab pour lafors naval Linyon Eropeen kont piratri ki pe sirvey teritwar Losean Endyen. Admiral Fabio Gregory ek son delegasyon ler i ti pe rankontre Prezidan Danny Faure apremidi State House. Pwen prensipal ki zot in diskite dan sa rankont i rol Sesel dan lalit kont piratri. Admiral Fabio Gregory in dekrir relasyon ant Sesel ek Linyon Eropeen konman enn ki bon, me in dir ki annan nesesite pour kontinyen ranforsi sa lyen korperasyon. I dir ki lafors naval Linyon Eropeen pou kontinyen sirvey rezyon Losean Endyen e zot napa plan pour arete, akoz i annan nesesite pour fer sir ki aktivite piratri i ganny met anba kontrol. The mandate of Operation Atalanta has been confirmed until December 2018. There will be at the political level in Brussels discussions that will start next week about the renewal of the mandate. And what I think is that the mandate of Operation Atalanta will be renewed until 2020. And the president expressed his willingness to continue to build and strengthen the relationship between the European Union and the government of Seychelles in this area. In osi dir ki rol Sesel dan lalit kont piratri i enportan. Gouvernman Sesel ti siny en lagreman avek Linyon Eropeen an Novanm 2009 pour ganny servis sirveyans lafors naval Linyon Eropeen. Admiral Fabio Gregory i dir ki menm si lakantite bato sirveyans in redwir dan Losean Endyen, sa ki reste pour lemoman i ase pour fer sa travay sirveyans. We have, of course, the Italian frigate, we had one Dutch amphibious ship, we have one Spanish frigate, we had some South Koreans or French ships that were assigned for a limited period of time to the force. We have still two maritime patrol aircraft based in Djibouti and other specialized forces, like an autonomous vessel protection detachment provided by Serbia that is embarked on merchant vessel to protect them while they transit close to the coast of Somalia. Therefore, even though the forces are a little bit less than, you know, 5 or 6 years ago, they are still a significant force that can accomplish the mission. Ou ava rapel ki yer lafors naval Linyon Eropeen ti remet sis pirat Somalyen avek lotorite Sesel. Depi demen ziska le 10 Desanm, Sesel pe zwenn larestan lemonn pour mark 6 zour dedye pour atir latansyon kont vyolans kont zonm, fanm, fiy e garson. Demen, le 25 Novanm, i lazournen enternasyonal pour eliminasyon vyolans kont madanm, e le 10 Desanm i lazournen drwa imen. Dan son mesaz pour sa lokazyon, Minis Zafer Lafanmir, Madanm Jeanne Siméon, in dir ki isi Sesel nou siport tou linisyativ ki favoriz dinyite e byennet imen, akoz nou krwar dan loportinite egal pour tou fanm, zonm e zanfan. In lans en lapel ek tou Seselwa pour reflesir lo ki mannyer nou kapab fer sa vizyon vin en realite. In dir ki nou kapab fer sa atraver en lanvironnman pli anpe dan nou lakour, lekol, landrwa travay e kominote. Dife in konpletman detri en lakaz Copolia, personn pa'n ganny blese e bann zofisye Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz ti bezwen pran bokou prekosyon pour tenny sa dife, vi ki sa lakaz ti an tol avek dibwa. Ta bomaten, Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz i dir ki zot pe resevwar bokou koud telefonn konsernan dife anler Copolia. An montan La Louise, dimoun ti kapab vwar lentansite sa dife. Dan sa lakaz, ti napa personn ler sa dife ti'n pran. Se kat travayer Bangladeshi ki ti pe reste dan sa lakaz. Sa lakaz, son propriyeter i en Seselwa, i pa ti santi li alez pour koz avek lapres. Portparol Servis Tenny Dife ek Sovtaz, George Madeleine, i dir sa dife in detri sa lakaz fasilman akoz i ti'n fer parsyelman avek dibwa ek tol. I dir erezman zot in ariv a tan pour anpes li propaz dan lot lakaz akote. Landrwa parey i ete, i ase danzere e nou bann zofisye bezwen pran bokou prekosyon. Sa ki nou pou pran en kantite letan pour nou kapab fini tenn li konpletman. Striktir in fini ganny andomaze e nenport ki ler sa tol i kapab grennen, so nou pa kapab antre anndan pour fer okenn manev anndan. Akoz nou safety i pas premye. So, me selman lesansyel se ki nou kapab arive etenny sa dife kot i ete, anpes li propaz dan sa main lakaz ki lanmenm obor. Anyway, pour le moman nou zofisye ankor pe tenny dife, donk ankor en pe keksoz pour nou, ankor en pe letan pour nou ale. So, apre ki nou'n fini tenny dife la, nou a kapab konmans avek nou investigation e vwar kwa egzakteman ki kapab arive. E parey nou konnen, ti napa personn kot lakaz, e menm bann vwazen zot vwar dife tar, so nou a sey nou mye posib pour nou kapab sey rod lakoz e petet kapab tonm lo en konklizyon evantyelman. Avek letan festivite ki pe aprose, Lazans Servis Tenny Dife pe demann dimoun pour pran plis prekosyon. Antretan, lapolis osi in lans en lanket pour konn lakoz sa dife. Tou piblik, Nwel, lannen pe arive, pe aprose, e nou konnen pandan sa bann letan nou aste bokou keksoz, lalimyer, dekorasyon, kado pour zanfan, so mazinen nou prekosyon i premye, toultan mazinen. Tenny lalimyer, letan nou kit lakaz, fer sir napa nanryen ki reste on, e ki nou a kapab pas sa Nwel enn ki bon. Miss Seychelles 2017 in dekrir son parkour dan konkour Miss World konman en loportinite pour promouvwar son pei. Hillary Joubert ti parmi 118 kontestan ki ti Lasinn pour partisip dan sa konkour labote Miss World. E son partisipasyon dan sa konkour ti fer 20 an depi ki Sesel ti organiz sa levennman le 22 Novanm 1997, Plantation Club Resort, Baie Lazare. En konpetisyon ki enkli tou bann fiy ki'n sorti meyer dan konpetisyon bote zot pei, i zwenn Lasinn pour enn ant zot ganny kouronnen konman Miss World. Parmi zot, i Hillary Joubert, 23 an, ki reste Glacis. I dir ki menm si in ganny sans pour promouvwar son pei, i vwar ki sa enn konpetisyon ti difisil. Mon'n war li ti en pe pli tough sa lannen. Akoz apre osi, zot ti dir nou koumsa zot pou anvoy, zot pou donn nou itinerary ler nou antre dan, konman nou arive. Me zot pa ti donn nou, e ou war, ou bezwen espere ziska minwi, minwi edmi pour ou konnen ki ou pou mete lannmen, ki ou pou fer, ki i annan dan lazournen, e sa ti en pe difisil. Apre osi, zot in fer en nouvo challenge ankor sa lannen, ki zot pa'n zanmen fer, e sa ti head to head. The Miss World 2017. Par kont, Miss India i ganny kouronnen Miss World 2017. Sa i zis parey ler Sesel ti organiz sa konpetisyon 20 an pase. Sete Miss India ki ti ganny kouronnen. Michelle Lynn, Miss Seychelles sa letan, ti partisip dan sa levennman. Sa konkour bote ki ti kout 3 milyon dolar ti fer lo Mahé, lotel Plantation Club. Direkter artistik Andrew Gee i ankor rapel son leksperyans sa levennman. The most memorable event of this was the arrival, when we organised for the plane taxied down the runway, the steps went up at the side of the plane, and the 90 most beautiful girls in the world came down the steps onto the beach at the end of the runway for a welcome party. Fantastic. Malgre gro lapli sa letan, sa pa ti gat sa levennman. Francis Savy, ki ti enn bann organizater, i dir ki mannyer Sesel in benefisye avek sa levennman. Zeneralman, i ti en levennman ki ti ganny byen, en bon attendance o nivo enternasyonal. Nou ti ganny en record viewing sa lannen. Nou ti annan en very successful Miss Monde ki ti gannyen, Miss India. E sa Miss Monde ti enn bann Miss Monde ki'n pli aktif dan bann levennman apre. Donk, in kontinyen, si ou le, anmenn sa sikse pandan plizyer lannen. Donk, zeneralman, mon panse nou'n fer byen. Hillary i dir ki in byen apresye son sezour Lasinn, me kantmenm, in annan en pe kontrovers apre alegasyon lo rezo sosyal. Me, personally, I won't give any attention to gossips, especially the gossip corner. Because I have my project and also I have my reign to do, and I will focus on that for now. Bann zofisye isi Sesel i ankor pe deside si Miss Seychelles pou pran par ankor dan konkour Miss Monde. E konkour labote Miss World 2017 pou pase taler lo televizyon apartir 9 er. Unit Antidrog dan Departman Lapolis Sesel, ANB, in raporte ki son zofisye in Zedi aret en zonm 46 an ki pa anploye kot son lakaz Glacis. Letan i ti ganny arete, i ti annan an posesyon anviron 90 granm sa ki zot sispekte ti kanabis dan laform zerbaz. I ti ganny anmennen kot stasyon ANB pour fer bann prosedir kont li e i ti ganny deteni e ganny large bomaten. Sa sispe pou bezwen raport kot stasyon ANB Lendi pandan ki lanket i kontinyen. E se la osi ki nou termin bilten nouvel pour ozordi swar. Mon a dir ou mersi bokou pour swiv.